When I said that at 4 o'clock you could answer your own questions, I did mean that you could answer your own questions and that we wouldn't have a Santanatam. So that was my intention, but obviously I didn't make myself clear enough. Anyway, Ajahn Jiew is back. Also, there's other bhikkhu from his monastery joining us for this today and tomorrow. So please, if you have any questions for Ajahn Jiew, go right ahead. กราบนมัสการท่านท่านอาจารย์อมโรท่านอาจารย์จิ๋วค่ะคำถามจะเกี่ยวเนื่องกับท่านอาจารย์อมโรด้วยอะค่ะคือได้อ่านในหนังสือเล่มนี้ค่ะMy Way or the Middle Way อะค่ะมีหน้าที่ท่านกล่าวถึงการ changing the habit and always perfect อะค่ะ always perfect yeah right and What is always perfect? you said that you change the habit that always perfect is it in the book Can you say it again? จะถามว่าที่ท่านบอกว่าท่านเปลี่ยนchanging the habit เนี่ยค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าท่านมีนิสัยที่ always perfect ค่ะ Oh, so that it was much easier to live with when I stopped trying to be perfect. and how you do that but because it's very difficult for to change the habit that is the perfect one. Yes. Well, first of all, you have to notice how the habit takes shape. So things like I would always pick up rubbish around the place. People had dropped sweet wrappers or cigarette ends or left pieces of tissue paper. I would always pick them up and put them in a rubbish bin. And so in this, my not being perfect program, I walked past sweet wrappers. I could feel this urge to pick them up and throw them away. I said, no, it is just what it is. I don't, it's not my responsibility to do something about it. So looking at that compulsion, no, I'm the kind of monk that always tidies up after everybody else. Or that going into the bathrooms, sometimes people would leave the sinks messy with water everywhere or bits of soap lying around and rubbish. And again, if I'd used the bathroom, I would tidy up the sink and clean the cobwebs off the window and just make it neat and tidy. For other people, other people had left it messy, and I would tidy up after them. So during this trying not to be perfect program, I deliberately left it. Say, okay, it's a messy sink. You can call it messy, but it doesn't have to be my responsibility. So it took a lot of kind of restraint to just leave things alone. And to also, I used to volunteer for everything. I was the kind of guy who always said, yes, I can do it, I can do it, I can do it, yeah. My door is always open, and I always say, yes, whatever needs to be done, I can do it. And I started to not volunteer. And people were kind of looking at me kind of, why isn't he volunteering? I mean, he can do this. Why has one of us got to do it instead? Because he's always done this kind of thing in the past. But I just said, leave it alone. And so, and I got some negativity on account of that. And also I used to have an open door policy. Any of the monks and novices could knock on my door and come visit at any time. And I got I made a little sign saying, delighting in solitude, to hang on my door. So from time to time. So that little things like that, just changing the way you do things, noticing what the habit is, and also letting yourself receive the projections of other people. If they want to think badly of me because I'm not volunteering or I'm not being helpful, or
then that's their business. I know what I'm doing. And so during that time, part of that sort of relaxation process was I had this little saying I used, this reflection: just do what you do and let the world make of it what it will. So trust what you're doing, and then if people praise it, they criticize it, or they have no opinion, that's their business. And that again was very, very hard, because my mind was dominated by the idea of what will they think? You know, the mysterious they, whose job it is to judge our lives, you know, unpaid. we all, I tend to assume most people have a they that judge your lives. Sometimes it's obvious who is doing the judging, and they'll tell you. But a lot of the time, there isn't really anybody there at all. It's just the mind creating that, what will they think? And we create a lot of suffering, at least I certainly did. And so noticing that, what will they think? Yeah. And so to go against that, I developed this little mantra: just do what you do and let the world make of it what it will. Trust that you have good intention, and then employ one. So that I did that for a couple of years, just sort of plugging away at that. And then it was during that time, this other monk said to me, you know, you're much easier to live with since you stopped trying to be perfect. So, a very interesting comment. So my effort to be perfect was really irritating to people. And yeah, I can see, in retrospect, I can see, oh, yeah. Looking back, I can see what it must have been a bit of a pain in the neck for others. But sometimes we are slow learners. There was also in the sutra of the third patriarch of the Chan lineage in China, called Sengcan. He was a great teacher. He was also the third of the Chan and Zen patriarchs. Bodhidharma was the first one, and Sengcan was the third one in the lineage. And there's a very famous sutra that he wrote, verses in Chinese, kind of 4-character, like kind of classical Chinese poem he wrote. And close to the end of that, and it's very popular amongst the Western Sangha, and there's some very good translations of that into English. And right close to the end of that sutra, there's this couple of lines that say, to live in the one way and to live in accordance with Dhamma is to be without anxiety about non-perfection. And I'd read those words many, many times. I'd heard people quote them, and during that period, it kind of jumped off the page. To live in this reality, to live in this realization of Dhamma, is to be without anxiety about non-perfection. So when I would see the sweet wrapper in the middle of the courtyard at Amaravati, and then so the mind is labeling that as imperfect. A sweet wrapper shouldn't be there. But from its own side, that piece of plastic or paper is just what it is. It's not rubbish from its own side. It's this. Somebody has dropped it, for whatever reason, there it is. I don't have to go along with the idea, it's rubbish, I should pick it up. Then the place will be tidy, and that's good. To look at that anxiety about non-perfection in my conduct, in my speech, in the world around me. So that was really helpful. So if you want to write that one down, to live in this realization, or to dwell in this realization, is to be without anxiety about non-perfection. You could do a whole 10-day retreat just on that.
but just that line, how much energy do we burn with our anxiety about ourselves and the world and the life being imperfect. มีคำพูดไหมนี่มันครับ คือแต่มาคิดว่าที่ท่านอาจารย์พูดน่าจะกระทบกับพวกเราหลายคนแต่ว่าเราแต่ละคนก็จะมีนิสัยที่เป็น perfectionist ในแง่มุมของตัวเองนะโดยเฉพาะในส่วนของที่ตัวเองถนัดนะอย่างเช่นบางคนบอกว่าไม่เป็นแต่ถ้าในห้องครัวนี่ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะมีแง่มุมแต่ที่ท่านอาจารย์พูดถึงรวมทั้งที่อาตมามามองจากตัวเองซึ่งคนก็คงเดาได้ว่าก็เป็น perfectionist กับเขาเหมือนกันนะก็คือว่าเรามักจะทำลายตัวเองนะด้วยความเป็น perfectionist ด้วยความคาดหวังนะในสิ่งที่อยากจะให้มันเป็นไปตามความเห็นของเรานะที่บอกว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างว่าขยะที่มันอยู่ตรงสนามหญ้าก็จริงโดยความเห็นของเราใช่ไหมแต่มันก็มาจากความเห็นของเราทั้งนั้นนะที่เราจะไม่ชอบกับมันเนี้ยนะปัญหาของนะความที่เราต้องการให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์นะเป็นไปตามที่เราอยากให้มันเป็นเนี่ยก็คือนะความทุกข์จากความคาดหวังนะเพราะว่าโลกนี้ทั้งโลกมันก็ไม่ได้มีทางที่จะสมบูรณ์นะเป็นไปตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดนะลึกๆเราก็คงจะรู้นะแต่ว่านะพอเราไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ที่เราสร้างให้กับตัวเองโดยอุปนิสัยอย่างนี้ยังไงเนี่ยบางครั้งเราก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่าอ้าวก็มันก็ดีนี่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอแต่ลืมไปเลยว่าเราทุกข์กับมันได้ยังไงนะแต่อาตมาคิดว่าที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นคนละส่วนนะคือธรรมะนี่มันจะต้องมีการแยกแยะที่เป็นลักษณะวิพัฒวาทใช่ไหมนะคงไม่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่นะเพราะว่าในส่วนที่เราจะทำอะไรมันก็คงจะต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในส่วนของเราแต่ว่าที่ท่านพูดถึงก็คือเรื่องความทุกข์จากความคาดหวังจากอุปนิสัยของเราที่นะมันทำให้เราทุกข์โดยที่ไม่จำเป็นนะเราไม่มีทางถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่แก้ไขนิสัยเนี้ยเราจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงโดยที่ไม่ทุกข์อ่ะเพราะว่าโลกมันก็ไม่สมบูรณ์นะอาตมาคิดว่าบทเรียนอันหนึ่งของถ้ามาเป็นพระแล้วเป็นอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์จะต้องมีเมตตาใช่ไหมถ้าอาจารย์เมื่อไหร่อาจารย์เป็นเน้นเรื่องความที่ทุกอย่างจะต้องได้ตามที่ตัวเองต้องการนี่แบบลูกศิษย์จะทุกข์มากแล้วด้วยความเมตตาของครูบาอาจารย์นี่เห็นความทุกข์ของลูกศิษย์ก็รู้สึกว่าอ๋ออาจารย์ก็ควรจะผ่อนปรนเป็นธรรมดาคิดว่าครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราไปดูว่าตอนวัยหนุ่มๆนะนั่นจะเข้มงวดกวดขันกับตัวเองแล้วก็กับลูกศิษย์นะหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อสุเมโธเองเนี่ยใช่ไหมเราก็รู้ว่าหลวงพ่อเมตตามากแต่ถ้าดูประวัติที่ท่านปฏิบัติของท่านเองตัวท่านเองก็มีความเข้มงวดไม่น้อยทีเดียวนะแต่อาตมาคิดว่าด้วยความเมตตานี่แหละที่ทำให้เห็นทั้งว่าโลกนี้มันไม่สมบูรณ์ก็มีความเห็นอกเห็นใจกับคนอื่นนะด้วยนะก็เลยเล็กๆน้อยๆที่ต่อเนื่องจากท่านอาจารย์นะมีอยู่ปีหนึ่งที่วัดมีพระอยู่หลายรูปนะแล้วอาตมาก็เป็นอาจารย์แล้วก็ต้องสอนอยู่นะก็อดทนอยู่ตลอดทั้งพรรษานะไม่ได้บ่นอะไรนะแต่พอช่วงมกราไปเจอท่านอาจารย์เจ้าสาโรสิ่งแรกที่ทำก็คือบ่นกับท่านอาจารย์บอกว่าโอ้ตลอดทั้งพรรษาเนี่ยต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาเลยว่าพระทั้งหลายเวลาล้างบาตรเสร็จแล้วนะตรงบริเวณที่ซิงค์ล้างบาตรเนี่ยทำความสะอาดหน่อยนะเพราะว่ามันยังมีเศษข้าวอยู่เลยนะพระก็จะบอกว่าครับนะผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นอีกก็จะพูดอีกนะพูดจนรู้สึกว่าตัวเองเบื่อนะแต่ว่าเป็นอาจารย์ก็ต้องพูดอยู่ดีนะก็คุยกับท่านอาจารย์บอกว่าเนี่ยถ้าพูดธรรมะซ้ำๆก็ยังพอว่านะแต่ต้องพูดเรื่องแบบว่า
ล้าง สิ่งล้างบาตรนะซ้ำๆหลายๆรอบนี้ก็รู้สึกอันนี้เหมือนกันนะว่ารู้สึกเบื่อเหมือนกันท่านอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปคิดมากเลยนะเพราะสมัยท่านอยู่วัดป่านานาชาติเนี่ยนะก็จะมีห้องน้ำนะที่มีกติกาว่าสมัยนั้นไม่มีก๊อกน้ำไม่มีน้ำที่มันมาจากท่อนะก็พระจะต้องห้องน้ำรวมนี้พระจะต้องไปตักน้ำมาใส่ตุ่มนั้นข้อวัดก็คือว่าทุกครั้งที่ไปใช้ห้องน้ำเสร็จเนี่ยจะต้องไปตักน้ำมาให้เต็มตุ่มนะแล้วท่านอาจารย์ก็จะได้รับรายงานอยู่เนืองๆว่ามีพระไปใช้ห้องน้ำแล้วบอกว่าไม่มีน้ำในตุ่มนะพอถึงเวลาฉันน้ำปานะท่านก็จะบอกว่าพระเนนทั้งหลายอย่าลืมข้อวัดเรื่องนี้นะใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วต้องตักนะให้เต็มตุ่มเนี่ยนะคือมันก็มีเหตุมีผลใช่ไหมแต่ว่านี่แหละท่านบอกว่าท่านพูดเรื่องนี้ทั้งพรรษาเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีความรู้สึกว่ามันทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะทุกข์มากเลยนะครับครับนมัสการพระอาจารย์นะครับ As you wrote in the book of Ubeka, you talk about the inner sound Natha. Can you please advise how to practice listening to the inner sound? I did a whole session on that. Where were you? The morning reflection yesterday, I think. Yesterday? The whole morning reflection yesterday was on that method. Yeah, but So, I heard many sound. uh, Inner sound, I heard many sounds. So how to select which one to be listened, which one not listen? Is that- well, the classical encouragement is to pick the higher frequency sounds that you can hear and focus on that. In the Hindu yogic tradition, that's the advice that they give, that if you can hear a number of different frequencies, low pitch and high pitch, then aim the attention on the high pitch frequency. Thank you. Very good. Please do ask questions of Ajahn Jiew, because this evening we won't have a Dhamma talk, we'll have a Dhamma sharing so all of you will be talking and we won't. So this is kind of the last opportunity you have to receive Dhamma teachings from Ajahn Jiew. So please, you have half an hour left to receive his wisdom. So please do take advantage of the situation. อยากจะขอนมัสการกราบเรียนถามเจ้าค่ะว่าเราควรจะทำยังไงกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในช่วงการเมดิเทตที่เกี่ยวข้องกับความกลัวความตายของพ่อแม่เราต้องดีลกับมันยังไงเพราะว่ามันค่อนข้างจะคือถ้าเกิดเราดูไปมากกว่านี้มันจะรุนแรงแล้วเราก็กลัวซ้อนเข้าไปอีกกลัวความรุนแรงของมันนะคะก่อนอื่นก็ต้องเตือนตัวเองว่าอันนี้เป็นการคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดจริงไหมมันก็เป็นการคิดเรื่องอนาคตก็ยังเข้าหลักของการภาวนาอยู่เหมือนกันว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงความวิตกกังวลกับสิ่งที่คิดเนี่ยแสดงว่าเราจมอยู่ไปกับเนื้อหาของการคิดใช่ไหมเวลาที่เรามีคือหลักเบื้องต้นที่เราคุยกันเรื่องเวลาที่คิดเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องความวิตกกังวลทั้งหลายเนี่ยเราไปดูที่กระบวนการใช่ไหมว่าคือขณะที่ภาวนาเนี่ยเราต้องรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วจิตของเราตอนนี้เป็นยังไงถ้ามันเริ่มมีความกลัวเกิดขึ้นมันก็เป็นกุศลหรืออกุศลนะมันก็ชัดเจนว่าอกุศลเกิดขึ้นแล้วนะเราจะทำยังไงในการจัดการกับอกุศลนี้นะก็แสดงว่า
เรายังไปต่อไม่ได้ก็ต้องหยุดตรงนั้นก่อนเพื่อมาจัดการกับอกุศลก่อนจริงไหมพออกุศลเกิดขึ้นเป็นความวิตกกังวลก็แสดงว่าเรากำลังคิดในเรื่องที่อนาคตยังไม่เกิดความวิตกกังวลของเราเนี่ยให้ไปสังเกตว่าเราจมไปอยู่เนื้อหาเนี่ยสิ่งที่เราคิดนะคือตอนนี้ยังไม่เกิดนะแต่ขณะที่คิดเนี่ยมันจะเริ่มมีความจริงจังของมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะยกตัวอย่างอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเท่ากับอย่างเช่นคนกลัวเครื่องบินตกเนี่ยพอคิดไปคิดมาจากมันอาจจะตกนะมันน่าจะตกสงสัยมันจะตกมันก็ท้ายสุดมันก็ต้องตกแน่ๆเลยนะเห็นความที่มันเป็นจริงเป็นจังจากการคิดย้ำๆกับมันเนี่ยอันเนี้ยคือกระบวนการในการภาวนานะเพื่อที่จะคลายตรงนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้คือเบื้องต้นแต่ทีนี้กลับมาที่ว่าเราจะพิจารณาเรื่องไงคืออาตมาเคยให้ข้อคิดเสมอว่าการพิจารณาความตายที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องไม่ดึงเอาอารมณ์ที่ลบขึ้นมามันจะต้องไปเหมือนกับไปอีกมุมหนึ่งอย่างเช่นว่าการเตรียมหรือการยอมรับคือการที่จะสามารถจะรับมือกับความตายของคนที่รักได้ดีมากที่สุดก็คือว่าเราไปดูว่าช่วงนี้เรายังมีอยู่นะและช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเลยเราทำอะไรให้กันได้บ้างการยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเราจะอยู่ด้วยกันไปชั่วกาลประวัติศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้ยังไงมันก็มีช่วงจำกัดแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเท่าไหร่นะแต่จะมีน้อยแค่ไหนก็ตามสิ่งสำคัญไม่ใช่ช่วงเวลาไม่ใช่หรอสิ่งสำคัญมันอยู่ที่คุณภาพแล้วก็กลับไปโฟกัสว่าไปเน้นตรงที่ว่าแล้วช่วงที่มีอยู่เรามีหน้าที่ที่จะทำต่อกันได้ยังไงเราจะดูแลยังไงให้อย่างน้อยก็ช่วงสุดท้ายถ้ามีนะที่เราได้ทำหน้าที่ต่อกันให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเมื่อถึงเวลามานะผมว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะถ้าคนที่เรารักตายจากแล้วเราจะไม่ทุกข์ถือว่ามันก็ทุกข์มันทุกข์กันเหมือนกันหมดไม่งั้นมันไม่อยู่ในอริยสัจสี่ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ยิ่งรักเท่าไหร่จะไม่ทุกข์ได้ยังไงเพียงแต่ว่าทุกข์มันจะน้อยลงเมื่อเรารู้สึกว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันเราได้ทำดีที่สุดแล้วนะเราได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะเหมือนกับคลายความข้างค้างบางอย่างมากกว่าคือภาวนาแล้วถ้าดึงกลับมาตรงนี้ได้ว่าอ้าวแล้วหลังจากนี้เรายังมีเวลานะเราจะทำอะไรให้กับพ่อแม่ได้หมายความว่าเราก็คิดเหรอเจ้าค่ะคือไม่ได้คือเราก็ไม่ได้ดูความรู้สึกแล้วเราก็ต้องใช้ความคิดคือคือมันผสมไปด้วยกันใช่ไหมเวลาภาวนาคิดกับรู้สึกนะแล้วพอเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะดูตลอดเวลาว่าคิดตอนนี้เป็นกุศลหรืออกุศลใช่ไหมหรือรู้สึกมันเป็นกุศลหรืออกุศลอย่างที่อาตมาอธิบายให้โยมพี่ฟังเนี่ยใช่ไหมว่าถ้าพอคิดไปในแนวเนี้ยว่าแล้วเราจะทำอะไรได้ดีต่อกันบ้างเนี่ยมันจะไม่เป็นอกุศลไงมันก็เลยคิดไปทางนี้ได้หรือเหลืออะไรที่เราจะทำได้บ้างหรืออะไรที่ยอมรับว่าอันนี้เราคงทำอะไรไม่ได้กับพ่อแม่เนี่ยคือนี้ที่พูดอย่างเงี้ยคือเพราะเราทุกคนก็อยากให้พ่อแม่แบบว่าได้ธรรมะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่บางทีพ่อแม่เราไม่สนใจก็ยังไงก็ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ที่เราจะทำได้กับเขาแต่ก็ไม่แน่นะมันยังมีช่วงแม้กระทั่งแบบว่าวินาทีสุดท้ายก็ได้นะบางทีคนแบบว่าเผลอปกติดูไม่สนใจธรรมะแต่พอถึงเวลาที่เขาต้องอะไรต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวขึ้นมาแล้วตอนนั้นน่ะนะเรามีไงตรงนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้การที่มีคนอยู่ข้างๆเราในช่วงสุดท้ายที่เขามีธรรมะในใจเนี่ยอาตมาว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งมันมีที่จะให้เขายึดเนี่ยคืออย่าไปใจคิดว่าสิ่งที่เราทำให้เขามันจะได้เฉพาะในช่วงที่แข็งแรงนี้อย่างเดียวมันยังมีงานบางอย่างที่เราจะทำให้เขาได้ตอนที่เขายังไม่แข็งแรงแล้วอาตมายืนยันนะว่าหลายคนรู้สึกว่าการได้ดูแลพ่อแม่ในช่วงสุดท้ายคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตอันหนึ่งคือมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้พ่อแม่เราจากไปเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นแล้วเราทำยังไงกับตรงนั้นให้มันดีที่สุด
ไม่นึกย้อนไปหลายคนก็จะบอกว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุด I have two questions. The first question is when we do meditation, sometimes we have a feeling of want to be calm, want to get to the peaceful mind. And that is a thing that we can resist. And it's like we try to many ways to get to the point of the calmness, but and we know that it's not good to have such a feelings, but we cannot get off it. We cannot manage it. So how can we deal with such situation? Well, the truth is we can resist it. Luang Por Chah spoke about this quite often, and again it goes back to these two different kinds of desire, tanha and chanda, and learning to discriminate, to discern the difference between the two, and so that many of Luang Por Chah's Dhamma talks, he addresses exactly this. So it's kind of getting a feeling for what does the presence of chanda feel like. What's that in the body? What's that in the citta? Yeah, when there is energy and a sense of engagement, interest. But so to know that, to feel that, and then to see, okay, now it's gone into tanha. Now it's like I want to get. And so, as I was saying at the beginning of the retreat, the key sort of indicator when it goes into tanha is there's a doton, the kind of the I, me, my, I want to get, I'm nearly there, I had it before, now I haven't got it, all that I. So that's the kind of red flag. And so using the practice and getting a feeling for how to have interest, how to engage, how to apply energy based on chanda, and then seeing how that can be very active, very real, but with no doton, no I and me and mine. And it's rather like learning a musical instrument or learning a language or developing a kind of a skill. You have to do it over and over and over, and slowly you get the feeling for it. It's not just an idea, like riding a bicycle. It's a physical learning. So that quality of really it's like the middle way of making effort but without me trying. That is the Majjhima Patipada. It's like getting to know that feeling, cultivating that feeling of balancedness. And again, I think if you listen to a few of Luang Por Chah's Dhamma talks that refer to that, and also printed up in the books of his teachings, then that's frequently talked about. And that and he says, you have to let go of the desire for enlightenment, but still they're still working on the mind, they're still working on our life, but letting go. So an easy example is like if you're going for a walk and you're just out for a walk to enjoy the walk, you're not trying to get to the end of the lake, you're not trying to get to the mountain, you're not trying to walk all the way around the park. It's just you're going for a walk. It's just to enjoy the action of walking and the trees and the pathways and the water and so on. And then as you're walking along, then it's like, oh, I'm nearly at the end of the lake. See, then okay, that's done. How the red flag just went up. It's like I think I'm a third of the way around. I've got 2/3 to go. Like Danha. And so just in a way, if you're learning a musical instrument, just that, oh, my strings are a bit tight, I need to slacken off, or my strings are a bit loose, I need to tighten up. You're developing that ear for what's sharp, what's flat, and it's just like that really, because they have not developed a meditation app that will tell you when it's
kilesa. Maybe they will. Paramita meter or kilesa meter, tanha meter, but not. They haven't managed to do that yet. So you have to use your own app to keep an eye on it. Your second question for Nima. The second one is the No, Ajahn Jiew is going เดี๋ยว to. ช่วยเติมอันนี้ก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เน้องใช่ไหมI think part of the problem here from my own experience I think that we were all under the influence of success oriented. I see myself when I was a lay person, it was very much like that. So the why when we come into the Dhamma practice, we also have that kind of inner habit that want to be to have success, to see something concrete. But you have to see that in meditation it's not like in a kind of worldly job. It's always up and down. So this is the way I see my own practice is a kind of learning experiences. So along the way to calmness or stillness in the mind, what can we learn from that? I usually tell people that if I were to count the number of time that I got peaceful moments in my meditation, I've been ordained as a monk for 28 years. If you count all together, the time that my mind become peaceful, calm, blissful, I don't think it could last longer than 6 months or even a year. So you see, and my experiences is quite similar to many senior monks I know. But what we keep us going? So I don't think that that time that the success in meditation is not relying on the time, the moment they become very peaceful. So I think that if we base our goal on that, that cause problem. But if we aim for learning experiences, whatever happened in our meditation is also part of our learning. We learn a lot about ourselves from that. So over the years, you see, even my mind is restless. There's a lot that I can learn from it. So I value all the time. So when my mind become not so peaceful, I value that time too, because it reveals quite a lot about me. And what I like very much about meditation is that you cannot be away from yourself. You have to be there and face it, like it or not. And in the end, you have to accept yourself as you are. Accept your kilesa. It's the only way that you can deal with it. Even it's not so nice or you're not so happy about it sometimes. So this is what I see for my own practice. And I usually see it, if my mind is not peaceful, what I can learn from it right now. If I cannot deal with it right now, I just keep it next time. In the future, how can I deal with this kinds of problem? And through that, I learned to see that how I can be attached to being a perfectionist, or how can I can see the anger within my mind through that meditation, and how my mind can be very negative. So this is something that I need to do something about it in the future. So this is what I see from. So if you shift your goal from getting something from your meditation on the kinds of learning aspect of it, you can always see something that at least you get from it. One of the things the Luang Por Chah would say that's is we don't practice meditation in order to get anything. That whole gaining mind is
because that's also based on self. I want to get. I'm lacking something. I want to get this. That we practice just to practice, not to get anything, and it's difficult to get to develop a sense for that. The four iddhipada, chanda, virya, citta, vimamsa, interest, energy, reflection, and review. They're called the four bases of success. So they're about kind of achievement motivation. they're about carrying out the task that needs to be done in an effective way, but getting a sense for how that works without the ego, without atta. That's the key piece. There was another question back there. Can I go for my second question? Oh, okay. The second one is when we go out to the real world now, after this, and we have to face many up and down for the mood and the tone, like glad, like, or dislike, love, or whatever. So is that possible that we use the Borikam Butto or something inside the mind as a reminder, as a background of when we're facing something? Short answer is yes. The nada sound, the inner sound, is always present if you pay attention. So it can be a very helpful companion. A little more challenging in the middle of traffic noise, but if you make the effort, then it's discernible, and it can be extremely helpful in all situations. So there was that question back there. My question is, during the meditation, when all my feel peaceful and what to say is awareness is quite clear. Is the right time to observe anatta, or we observe it along the way from the start of our sitting? My question is, when you talk about Dhamma Vicaya, Yoniso Manasikan, is the right time at that peaceful mind that we start to observe it? Kind of any time is the right time. It's kind of like oxygen, it's useful in every circumstance, I would say. But when the mind is very quiet and still, that's the most fertile ground for applying that wise reflection. But using it in the course of your everyday activities, conversations, the work and the family and everything, in the middle of the flow of interactions, that's very useful too. But it's just the ground for insight and understanding and more profound wisdom. It's more fertile when things are very, very quiet and uncomplicated, and the mind is not taken up with other activities. But again, if you listen to Luang Por Chah's teachings or read the books that recount his teachings, often he's talking about the use of wise reflection while he's eating, or while he's walking, or he's say dealing with a conflict in the monastery and that kind of thing. So in very much in ordinary everyday situations, you're applying that kind of, hey, what's going on here? Or, oh, that's interesting. Yeah, this wasn't a problem yesterday, and now I call it a problem. And so, or he would use the example of somebody shouting at you in the street, and that you get upset because somebody is insulting you in the street, and then a friend of yours makes the comment, "Oh, that guy's crazy. He's been crazy for years." And then you reflect, "Oh, when I thought he was sane, I was upset. Now I know he's crazy. I'm not upset."
I don't take it personally. Oh, look at that, it changed. So it's very, say, a very useful quality to be bringing into all the different dimensions of our life. Would you add anything to that, Ajahn? คืออาตมาก็เห็นพ้องท่านอาจารย์ว่าทำได้ทั้งตลอดกระบวนการนะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีความต่างกันอย่างเช่นว่าตอนที่จิตสงบแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะพิจารณาได้ละเอียดลึกซึ้งแต่อยากจะเสริมนิดนึงว่าแต่ตอนก่อนที่จิตจะสงบเราสามารถจะใช้การพิจารณานี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สงบได้หลวงพ่อชามักจะใช้ศัพท์ว่าปัญญาอบรมสมาธิคือตอนไม่สงบมันก็คือคิดใช่ไหมมันก็วุ่นวายนะถ้าเราดูเฉยๆบางทีมันก็เหนื่อยแล้วก็มันก็ไม่สงบสักทีเราก็เปลี่ยนเป็นการจงใจตั้งใจคิดนะเป็น wise reflection อย่างที่ท่านอาจารย์บอกคือคิดในเรื่องที่มันถ้าให้ดีก็เกี่ยวข้องกับธรรมะอย่างเงี้ยนะหรือเกี่ยวข้องกับที่โยมพูดอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วพอมันคิดลงตัวนะคิดแบบมันราบรื่นหรือว่ามันเห็นจริงตามที่คิดอย่างเงี้ยแล้วจิตยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอันนั้นน่ะก็จะเป็นช่องที่จะทำให้วางความคิดอื่นๆแล้วเข้าสู่ความสงบได้เหมือนกันนะแล้วพอเข้าสู่ความสงบสักพักคราวนี้ก็สามารถที่จะเป็นเหมือนกับพิจารณาอย่างนี้ได้อีกนะแต่ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ลึกขึ้นไปกว่าเดิมนะกระบวนการทั้งหมดนี้ก็เป็นกระบวนการที่เป็นการพัฒนาปัญญาทำให้เราเกิดความเข้าใจในรู้เท่าทันกิเลสมากขึ้นแล้วสามารถจะถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นของเราได้ I have questions regarding your Tudongha practice. During your time as when you started Tudongha, what have you ever encountered was your biggest fear in the forest? Could you say that last part again? Biggest fear or any incidents that made you really remember until today when you were in the forest? With respect to fear, yeah, it's very interesting. So at Abhayagiri Monastery in California, it's quite like here, Chaisai, it's quite a remote country region, and it's in the coastal range of California, so quite steep hills covered in forests. And the forest at Abhayagiri is, because the land is so rugged, so steep, it mostly has not been cultivated or had any trees cut down by people. A few, but not that many. So it's kind of wild forest, original wild forest. And in the area, you get bears, mountain lions, and other creatures, squirrels, chipmunks, ground squirrels, foxes, and rabbits, hares, and so on. And so the forest has a spring, like right in the deepest part of the forest. We made a small trail into the back part of the forest, so you can get all the way around through this. It's about 250 acres, so about 600 rai of wild forest. So early on in Abhayagiri's life, I decided to spend like a 5-day vivek camping out in the back part of the forest, just living on water from the stream. There's a little spring, a small stream, and as monks we're not allowed to keep food overnight or anything. So and following my Dhutanga practices, I decided I'd just live on water, nothing but water for. So I had no tea or coffee or sugar or anything, just water for 5 days. And so I had my gloat out in the forest, and so even though I hadn't actually seen any bears or seen any mountain lions,
when you're out in the forest, and I'm half a mile through thick forest away from any other human being, you're really alone as a human being, and then it's really interesting how acute your hearing becomes, and how many mountain lions and bears there are around, in your imagination. And so that was very interesting. Also, because I didn't have any food and was just living on water, after a few days, then your perceptions get a little less reliable. So it became kind of amusing after a while, where I'd hear some rustling in the leaves, and when a bear moves through the forest, they're pretty clumsy, because they know they're the biggest thing around, and most animals will just get out of the way. They don't have very good eyesight, so they just sort of lumber along, and it's quite distinct, the sound of a bear kind of going through the forest, and so but yet even though I didn't hear any of those bear type noises at that point, it was amazing how the rustling of leaves could be taken as a bear, or a mother bear with her cubs, which are the most dangerous ones, or a mountain lion. And they're very quiet. So if you hear just one twig breaking and nothing else, it's a mountain lion. And that mountain lion trod on a twig, and they're big. They're like an adult male is 4 meters from nose to tail. They're big. Generally speaking, they're not interested in humans. We don't smell very nice. They go after the deer. The humans are off-putting, but that doesn't really register when you're there alone in the forest. But over and over again, when I heard these sounds, and I would sort of sit there with my eyes closed, and you can imagine the sort of mountain lion coming, closing and looking for a bit of human for variety in its diet. But then when I would open my eyes and I look around, it was always a squirrel. So I can develop the kind of I named this the Mendocino carnivorous squirrel, like the kind of dangerous squirrel that's in my mind is kind of this sort of lethal creature, but little garok. I mean, just like the garok here at Chaisai, just the same. They're kind of tiny little beautiful things. But it's amazing, even a squirrel walking through the leaf litter or on a branch, it can sound just like a mountain lion or a bear. So I after a few days, I realized, it's a Mendocino carnivorous squirrel again. Nothing to be worried about. But well, after that retreat, I remembered seeing in one of the suttas how the Buddha described his own experience in the forest when he was practicing, when he was a bodhisattva, and he said that this is called the Fear and Dread Sutta, Bhaya Bhairava, fear and dread, and that I hadn't remembered it at the time, but when I looked it up, I thought, I should have done that, because what he would do is when he was sitting in the forest, and he has the same thing, kind of the rustling of leaves and or the movement in the bushes. And what is that? And it'd be a squirrel or a peacock or a forest chicken or something. And he said that he would continue in the same posture until the feeling of fear had faded away. And so it's a shame I'd forgotten that at the time, but I thought that was a very good practice. So if he was walking when the fear came up, he would just keep walking until the fear had subsided. If he was sitting when it arose, he would just stay sitting until it subsided. So he would stay in the same posture and work with that feeling until it had come to its natural ending. But I didn't actually meet any large dangerous animals on that occasion, apart from me. But they are around. And one time we were laying a pipeline, and we were making a kind of
microhydro system in the stream. And one of the monks was engineering this, and they were working up in the stream bed, and they were there all morning and thinking, okay, better get back to the main building because it's the mealtime. And he sort of put the tools away, turned around. There was this large male mountain lion on the trail. The trail is only like about 30 centimeters wide, and it's very steep, so you can't go round. And this mountain lion is like going somewhere. And fortunately, it was kind of making its way along the path, also towards the main central area, so that the Ajahn and the other people working on the pipe system had to, about 50 meters behind, had to kind of gently follow along. And every so often, the lion would kind of just check to see they're not making any trouble, and just carried on quite peacefully. But they're big, you know. One visitor said that as she was leaving Abhayagiri in her jeep, a mountain lion jumped over the road. It's like a 2-lane road. It jumped from one verge all the way across the road to the other without touching the blacktop. So she had to turn around and tell us, I just saw this huge mountain lion jump the whole road. So they are around.